Herkese merhaba, YouTube kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bu videoda iltica başvurularında kanıt yükümlülüğü nedir ve hangi belgeler gereklidir size bunlardan bahsedeceğim. Ama videomuza başlamadan eğer daha önce tanışmadıysak ben Okan Şengün, Amerika'da 10 yıldır göçmenlik avukatlığı yapıyorum ve sizden gelen sorulara YouTube videolarımda ya da Instagram hesabımda cevap vermeye çalışıyorum ve sizlere iltica prosedürünü anlatıyorum. Şimdi arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim. İltica başvurularında kanıt yükümlülüğü yoktur. Yani belli başlı belgelerin sizde olması beklenmiyor. Şöyle düşünün, insanlar farklı ülkelerden, mesela Güney Amerika ülkelerinden Meksika sınırına gelip orada ilticaya başvuruyorlar. Hatta bazen yanlarında pasaportları bile olmuyor ve prosedürün sonunda ilticaları kabul edilebiliyor. O yüzden başınıza gelen her olayın, yani anlattığınız her olayın kanıtının olması aranmıyor. Zaten kimse hayatını sürekli videoya kaydederek yaşamıyor. O yüzden iltica memurları başınıza gelen her saldırının, her kötü olayın kanıtının olmasını istemiyor. Bu aklınızda olsun arkadaşlar. Bana sürekli soruyorsunuz. Örneğin bu oldu ama benim kanıtım yok. Ne yapacağım diye. Kanıtınızın olmaması önemli değil arkadaşlar. Önemli olan başınıza gelen olayları doğru ve detaylı bir şekilde anlatmanız. Tabii bu demek değil ki iltica başvuruları hiçbir belge sunmadan yapılıyor. Biz sizin hayat hikayenizi anladıkça ve sizin hayatınızın içine girdikçe bu belgeyi getirebilir misin? Şu dokümanı alabilir misin? Bu arkadaşından senin dediklerini desteklemesi için yazılı ifade isteyebilir miyiz? Şeklinde zaten sizi yönlendiriyoruz. Şimdi iltica başvurusunda genel olarak hangi belgeleri kullanıyoruz? Size onlardan bahsedeceğim. Ama öncelikle eğer iltica prosedürü hakkında daha fazla video gelmesini istiyorsanız lütfen bu videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın ki biz de daha fazla video çekelim. Bu arada beni Instagram'dan da takip etmek istiyorsanız Instagram hesabımın linkini de açıklamalar kısmına bırakıyorum. Öncelikle iltica başvurusunun en önemli belgesi sizin yazılı ifadenizdir. Bu yazılı ifadede sizin hayat hikayenizi anlatıyoruz. Çocukluğunuzdan itibaren iltica başvurunuzu destekleyen olayları detaylı bir şekilde açıklıyoruz. Yazılı ifadenin hazırlanması ile ilgili daha detaylı bir video hazırlıyoruz bu arada şu anda. O yüzden kanalımı takip etmeyi lütfen unutmayın. Şimdi yazılı ifadeden sonra yazılı ifadenizi ve anlattığınız durumları destekleyici, kanıtlayıcı belgeleri toparlamaya çalışıyoruz. Tabii ki bu belgeler kişiden kişiye değişiyor arkadaşlar. Çünkü herkesin hayat hikayesi birbirinden çok farklı. O yüzden iltica dosyasına koyduğumuz belgeler, kanıtlar dosyadan dosyaya değişiklik gösteriyor. Ama genel olarak belgeler şu şekilde arkadaşlar. Öncelikle iltica başvurusu dosyanızın içine ABD'de yanınızda olan bütün pasaportlarınızın kopyalarını koyuyoruz. Pasaportunuzun 1. sayfasından 60. sayfasına kadar olan bütün sayfalarının kopyalarını boş olsalar bile sunuyoruz. Bu arada eşiniz ve çocuklarınız varsa onların da bütün pasaportlarının kopyalarını dosyaya ekliyoruz. Tabii eğer onlar da Amerika içerisinde sizinle birlikte ilticaya başvuruyorlarsa. Pasaportunuzun süresi bitmiş olsa bile eğer yanınızdaysa onun kopyasını ekliyoruz. Sizin yanınızda olan Türkiye'den bütün resmi kimlik belgelerinizi de dosyaya koyuyoruz. Bu nüfus cüzdanınız varsa Türkiye ehliyetiniz olabilir. Yani Türkiye vatandaşı olduğunuzu gösteren bu tarz resmi kimlik belgelerinizi ekliyoruz. Tabii ki aklınızda şu olsun arkadaşlar, bu belgeler Türkçe ise bunların hepsinin İngilizceye çevrilmesi gerekiyor. Eğer evliyseniz evlilik cüzdanınızı ve yanınızda gittiğiniz okulların diplomaları varsa bu diplomaları da dosyaya ekliyoruz. Eğer polisle bir sorun yaşamışsanız polis karakolundan size verilen belgeleri sunuyoruz. Örneğin haksız yere gözaltına alınmışsanız bu olayla ilgili elinizdeki belgeleri sunuyoruz iltica ofisine.
Eğer saldırıya uğramışsanız ve bununla ilgili hastane raporlarınız varsa bu raporları da dosyanıza ekliyoruz. Ancak şu çok önemli arkadaşlar burada. Yazılı ifadenizde sizin hatırladığınız tarihlerle hastane raporlarındaki tarihlerin birbirine uyması gerekiyor. Buna çok dikkat etmek lazım. Bazen Türkiye'deki doktorlar ya da hastane çalışanları belgelere rastgele tarihler atabiliyor. Bunu gördük, tecrübe ettim. O zaman işte iltica ofisine görüşme öncesinde bu belgede şöyle bir hata var bilgisinin verilmesi gerekiyor. Çünkü bu tarz çelişkileri iltica memuru kendisi fark ederse biz bildirmeden önce haliyle görüşmenizde sorun yaşanabilir. Türkiye'de, ABD'de ya da başka herhangi bir ülkede herhangi bir suç işlemişseniz mahkeme kararını da mutlaka eklemeniz gerekiyor arkadaşlar. Şayet böyle bir durum varsa tabii ki bunu mutlaka göçmenlik avukatınızla detaylı olarak konuşun. Çünkü bazı suçlar iltica başvurusuna engel teşkil edebiliyor. Ki bu engelleri de önümüzdeki haftalarda videolarımızdan birinde açıklayacağım sizlere. ABD'ye eğer öğrenci olarak ya da J1 Work and Travel ile geldiyseniz bu tür vizeler için gerekli olan I-20 ve J1 belgelerinizi dosyanıza ekliyoruz. Amerika'da daha önce kaç kez öğrenci ya da J1 statüsünde bulunduysanız hepsine ilişkin belgeleri sunuyoruz. Amerika'da bunlar dışında başka bir göçmenlik statünüz varsa o statünüze ilişkin bütün belgeleri de dosyanıza ekliyoruz. Turist statünüzü uzatma ya da öğrenci statüsüne geçmek için yaptığınız başvurularınız varsa eğer ki bunlar çok yaygın şekilde yapılıyor, bu başvurularınızın belgelerini de dosyanıza ekliyoruz. Erkek başvuranlar için de Türkiye'de askerlik durumunu gösteren belgeyi çevirisiyle beraber koymamız gerekiyor arkadaşlar. Bu belge çok ama çok önemli. Bunun dışında eğer sosyal medyada yaptığınız paylaşımlara kötü yorumlar geldiyse ve bu iltica başvurunuzla alakalıysa bunları da ekliyoruz. Onun dışında etkinliklere, protestolara katıldıysanız ve buralarda fotoğraflarınız varsa bu fotoğrafları da kullanıyoruz. Bu protestolara örneğin belirli bir grubun tişörtünü giyerek ya da bayrağı ile katıldıysanız onlarla resimleriniz varsa bunları da mutlaka kullanıyoruz. Şimdi başınıza gelen olaylarda yanınızda arkadaşlarınız varsa ya da başınıza gelen olayları Türkiye'ye dönmekteki gelecek korkularınızı anlattığınız insanlar mevcutsa o insanlardan kısa yazılı ifadeler alıyoruz. Bu ifadelerin çok uzun olmasına gerek yok arkadaşlar. Sizin başınıza gelen bir olayı biliyorsa o kişi sadece o olayı anlatması yeterli. Bu yazılı ifadeyi yazan kişinin kimlik kartının bir kopyasıyla beraber destekleyici dokümanlar paketimizin içinde sunuyoruz. Kaç tane mektup almalıyım diye soruyorsunuz bazen bize. Bunun bir sınırı yok arkadaşlar. 3 tane de mektup alabilirsiniz. 15 tane de mektup alabilirsiniz. Hiç fark etmez. Tamamen size kalmış. Bu mektuplarda dikkat edilmesi gereken çok önemli bir nokta var arkadaşlar. Sizin yazılı ifadenizde anlattığınız olayla arkadaşlarınızdan ya da ailenizden aldığınız bu destekleyici mektupta onların yazdığı olayların birbirini tutması lazım, birbiriyle örtüşmesi lazım. O yüzden bu karşılaştırmayı yapmak çok ama çok önemli. Bu mektuplar Türkiye'den de olabilir, Amerika'dan da olabilir arkadaşlar, hiç fark etmez. Evet arkadaşlar, iltica dosyalarına eklediğimiz belgelerin genel olarak içeriği bu şekilde. Ancak dediğim gibi iltica başvuruları kişisel başvurulardır. Ve bu belgelerin hepsinin sizde olması gerekmiyor. Veya sizde farklı belgeler, dokümanlar olabilir. Biz sizinle beraber oturup hangi dokümanlar gerekli ve hangi dokümanları toparlayabiliriz, bunların üzerinden zaten birlikte geçiyoruz. Yalnız arkadaşlar şunu unutmayın. Amerika'ya gelirken havaalanında rastgele sizin bavulunuzu açabilirler. Ve eğer iltica ile ilgili herhangi bir belge bulurlarsa sizi gözaltına alırlar. Ve iltica ofisinde başvurma şansınız kaybolur. Ve göçmenlik mahkemesine konursunuz. Ki bu da çok daha zorlu bir süreç iltica ofislerinde yapılan iltica başvurularına kıyaslandığında.
Bu belgeler hakkında sorularınız varsa lütfen yorumlar kısmına yazın çünkü çok merak ediyorum ve yorumlardaki sorularınızı elimden geldiğince cevaplamaya çalışıyorum. Bu arada bu videoda bahsettiğim belgelerden kafanıza takılanlar ya da tam net açıklayamadığım varsa lütfen yorumlar kısmında bana yazın. Bu konuda biraz daha bilgi verir misiniz diye örneğin. Ben de sonraki videolarımda o konuda tabii ki seve seve size bilgi vermeye çalışırım. Eğer bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın. Her hafta pazar günü bu arada saat 10'da iltica süreci hakkında video yayınlıyorum. Kaçırmamak için lütfen kanalıma abone olun ve zili de aktive etmeyi unutmayın ki ben ne zaman video yüklersem siz de anında haberdar olun. Bu arada ben her çarşamba akşamı saat 8'de Amerika'da evliliğe dayalı yeşil kart başvuruları hakkında bilgi içeren videolarda yüklüyorum. O videolarımı da kanalımda bulabilirsiniz. Bu arada benimle Instagram'dan da iletişimde kalabilirsiniz. Instagram hesabımı buraya koyuyorum. Her zamanki gibi bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim ve bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.